welcome to my channel guys. Jadi di video kali ini aku akan hunting skripsi. Oke, yuk langsung aja let's get started. Tapi sebelum mulai video ini jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Aku tinggal jalan aja. Nyebrang dulu, nyebrang. Jalan. Melalui bengkel. Maaf berisik karena jalan. Jadinya kayak banyak ngebut-ngebut gitu sih guys. Tempatnya lumayan jauh. Kita lumayan dekat di situ. Di sini nanti ada burung hantu guys. Itu burung hantu. Gak bisa lihat makanya. Panas banget di sini coy. Sudah sampai. Ini 35. Ini 45. Ini 50. Udah 50 lagi. 50. Ini 50. Aku beli yang ini, aku awalnya terakhir ya. Oke guys, ini yang aku awalin, ini yang jumbo. Ya soft tapi buka. Ini dia guys, squishy yang aku beli. Gak ada licensingnya. Sebenarnya aku impian banget aku punya licensing. Oke, untuk hunting berikutnya bulan Maret. Karena aku mau dapat arisan gitu sih guys. Maaf kalau tadi tuh aku nggak tunjukin semua karena itu ada yang miket dalam mangkok gitu. Ini udah lama aku kumpulin. Aku cari dulu ya ada licensing. Cikita terkesan dengan ketulusan dan perjuangan Indra padanya. Karena sama-sama lebay nih. Dan yang lebih lagi, ternyata suami Cikita sampai menyewa. Maaf guys kalau durasinya lama sedikit aja gitu. Maaf karena nggak kelihatan banget karena kalian tahu aku malu gitu guys. Suaminya hanya orang biasa tapi punya ilmu kebatinan yang luar biasa. Jangan-jangan suaminya dukun nih. Aku punya ini dan squishy di situ. Untuk boxnya aku belum ganti. Oke guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Bye. Assalamualaikum.